Кайрлы кис, мен Рустам Нуриев, сираттағы Вики дәріс ялдырабыз. Бүгінгі тема алтанмалар һәм ескермелер мақалалардағы. Бұның үшін біз ошо яхшы мақалаға күсейік астероидқа, шуның үлгілінде қорайық. Алтанмалар, біз күрәбіз, зәңгәр түсте язылған үздерді, дән икенсе мәкаләләргә күсеп китә торган алтанма була. Әйтәйек, кояш системасына барып киләбез мәкаләне. Һәм әгәр кызыл менән булһа, бу мәкалә тимәк атмосфера мәкаләһе язылмаган. Язырга тәкъдим итәсәк. Һәм шулай ук безнең тышкы алтанмалар бар. Бына улар. Бұнда афта ялылғанда біз оны екенсі дәрісті үйренәбіз. Хәм біздің әйек кереті үйіл дағамы. Бұна шындай ескермелер бұла. Ескермелер үйлемдердің ұңына да бұна шу мәғлімет, бұл үйлемдегі мәғлімәтті анықлаусы сығанаққа ебері түшіру түшкен ескерме атқа түшіп тұрау бұна мұна сонда. Бұна шол ұшу түшінсілерді сұлтанмаларды һәм ескермелерді құйырға біз үйренірбіз айрым дәрістерді. Түшінсілерді анықлау аңлатмағы. Бұның мұна бұл қытқа дәріс тамам. Әқтіварығыз үшін рахмет, келі дәрістерді қарағады.